Dameni jahu mani bata na sumurung sian saluhu na roha imamanggohi ate-ate ng pikirata di bagasan Kristus Jesus Tuhan tai laumat jakon berita nauli hanguluani hita di minggu perjulu dung Epifania son di bagasan Kristus Jesus Tuhan sioko pita. Amin. Dabukama buku nabadiai imasiat dua Musa biduonom ayat 1 ayat 10 paringot tu persuruan ne tuhata di si Musa lawa saharuar bangsa Israel siatano Misir tadahmado dua Musa orang ayat 1 1 taringot tu na di parata de bata baga-bagana dungilin na jahuba ma tu si Musa iyaw pumanon si Bayanokku tu Raja Parao ay marhite-hite tangan na gugu loasod na mahamulaw jala marhite-hite tangan na gugu o jarod na hamu siat tanona akum ni ini dok de batama tu si Musa audo jahuba nila jala hupapata rau tu si Abraham tu si Ishak do tu si Jakob margoar debata nasun hinagug alai dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu jahuba upasahatu hut padaku tu nasida mangaleot tu nasida tano kanan tano paisolatan nasida jaladunga hutangihon angguk-angguk ni halak Israel akan napinarhatuban ni halak Mesir jala marnio tau di padaku di bani pabuang atau halak Israel audo jahuba jala parwarokku dohamu sianakka ulaun rudi ni halak Mesir jala paduokku dohamu sian perhatubanun nasida jala tubusokku dohamu marhite-hite tangan na tol dot marhite-hite akka uhum gudang jala ainokku dohamu gabe bangsok au gabe de batamuna asa di botohamu au do jahuba de batamun naparuar hamu sian ulaun rudi ni Mesir asa hutoki kamu tutano naung humang makkol lehonokku tu si Abraham si Ishak dot si Jakob leonokku mai bahen pertadian muna audo jahuba dongi di babua si Musa mal songoni tu halak Israel alai dan ditangihon nasida si Musa
di bayan hagugutan ni toddi dohot di bayan udaon narenge. Jadi di dok Jahuba matu si Musa ni nama tobok ma dokma tu raja Parao, raja di Mesir, asa di lo sala Israel ruar siat tanonai. Alainin na si Musa ma di julu ni Jahuba. Ida ma gari hal Israel dang ditangihona. Di dia ma tagamon tangihonon ni raja Parao au jala perdila na halang do au. Jadi di dok Jahuba ma tu si Musa dohot tu si Aron jala di leon parita dohonon nasida tu ala Israel do tu raja Parao raja di Mesir asa di paruar ala Israel siantano Mesir. Itu sahana marende ita hangulu doa ta. Salam. Oras. Selamat tabar. Natuari do tanggalono mate. Ima Epipanias. Natuari ma mamestahon hari Natal ni Kristus. Sudah ke gereja Ortodoks dari Timur Tengah. Dari Mesir, dari Turki, dot akan dari Libya, di Syria dot nasa. Lau menghormati nasida, tapagalak majotong gawe-gawe tado lilino. Ayo, pagalak jo gawe-gawe to do lilini. Asa tanda nata hormati akadongata ruas di Tuhanta sian gereja Ortodoks. Nama mestahon pesta Natal ni Kristus Natuari tanggalonong Januari dihita hari Epipanes di hapapatar nari papatar Jahuba isi hadirion idetong sasitonga alani perbedaan-perbedaannya ke kalender perhitungan tu kalender rubanda gaya marasing asik tanggal ida anggo sudi karisten mames tahun maboto hari hatutu ini Tuhan Yesus Kristus tanggal 25 Kislev bulan ini halak Yahudi bulan Sia tahun 1757 isido hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus tanggal 25 Kislev tahun 1557 jadi pas ditiki tanggal 25 Desember tahun 5 adorak so kalender nuai. Jadi tahun 2024 tahun Pak Pengwamuseng di hari Seden tanggal 25 Kislev tahun dihalak Yahudi tahun 5000 sikit sonari berapa swingot
doho tanggal 25 Desember tahun 2024. Mudah-mudahan Mbak ate boirak marpesta la jahuri do Kristen serbusa portivion ala mangihuton tradisi asomalan ni partodio do paragamaon ni ala jahudi do ubana marlili-lili kita marlapu-lapu songono merlistrik tiur alana tanggal 25 Kislepi ima hari raya mames tahun natiu mames tahun pabani debata di portibion natiu dugi makuling mo debata jadi mau natiur jadi tiur matutu hari batulu dia teh itu tahu kalau jauh di dia nganu pak gantau alana gosonggo natiur prasarat ni akan naik patu paun di Tuhan tangarong denung adok tano adong muel samudra ate adong natiur baru bitompak kena singai jadi ala sinodang ido namar sinodang di bagasa Kristus dalam Kristus do panodang bulun ido bena los tapes tahun ari hatutu ni Tuhan Yesusi hobartu ari pesta hati urun ni hala Israel nama mes tahun panodang buluni di tano alaya sengi arong go pesadenai musi di ari na sesedai tanggal 25 Kislepi di pestaon hala Israel dosi ari pangyason ni bagas joro ni hala Jahudi nang sanga diramuni akka penjajah nasida dijajah hala Junani do hala Jahudi tiki andorak sotau 70 ya dingi diramuni mabagas joroi ipabai mesiak kagana-ganan ni Zeus beldo kana sengai hasbilibikuon di sobaho baisi do akabei na haram asa harus onna melehala Daudi alai ma borotak ma ala Jahudi dan niuluon ni keluarga ni si Makabeus siya mulai anak ngasyak kanga si Simon Makabeus do akatinuduhon na mangarahon na Jahudi mabrotak dalam orang manasida ipayat salahima bagas jorwi asa mulak musay gawinganan panobaon tu Jahuba sito palangi dotam ari pangyason ari pebediahon asa udang ramun bagas joro matong tanggal 25 Kislepi jala memang tanggal 25 Kislep tanggal 25 Desemberi tonggo ari pangyason di bagas joron itu hatai alana seorang Tuhan Yesus Kristus asa yas pita panobaon tutu hatta Jahuba sito palangi do tanoi hidupan namar pesta natal kita dan namar hura-hura kita jadi bulak kabagas joro ni Jahuba do kapamatak taon ingot roh Tuhan Yesus payat coni do unang ramun unang arong akasi bilibigu di bagasa unang arong na haram ate memang kau Kristen usul makanan dangang bena haram asal didok di bagasan kuari tuata sudi do halal alain haram akan mata dosa idona haram ate jadi dua tidak pak ngari natal tai na laos roh Tuhan Yesus membuat keduaun rab Tuhan do tita Immanuel jala di payes dirita bagas jorota unang ramun hidup banai tiki
tahun 32 baru 32 tahun Tuhan Yesus ya, baru 32 tahun rodo Tuhan Yesus bagas joro iwereng mah satahun adorak soi persilak kun iwer iwereng gimana bagas joro inu ngagawe bagas paduan kapar tiga-tiga dot nasengai panukari hewing laudelan mangong pebelik kuni mana masbi ibayi si mana bagas cori sampai mangamu aka tokoh ni jauhi alai danggo kun yas bagas cori rupak ko bagas joronin na sau pajong tong di bagas tuluarin na lawatan na ipajong tong di bagas kaheon ni ibana sekamateam asayat sudi bagas cor ima ulang tahun di Tuhan Yesus di hari Kislev ate tahun sedia tahun 12 jadi amun amang do tahun nenang moli ate manga bu hitam Natal jalan Natal tai ima ari hapapatar ni tu hatta batu duho ni sendirinya deban ne pilit nang luan di huriatta minggu sedarion dienet sian dua musa onom lau patorak ketuhita patar tuhatta dihita tohoroi di sada musa oba ay 26 nunga di sobba aka jolmei ditikini sienos pahopuni si Adam Jahoba ngadi sobba berkamu wil munedoko si dekone di sada Musa 12 ya uel di bawah do sia Abraham nunga pajong-jong langgatan lau manoba Jahoba alai di dua Musa nomon di tarias sud Jahoba tu hita mandok yanggo guarhu Jahoba danggo pe di paboto-boto nasi dei. Nah di woto si Abraham na terlumubi dewata na sungu el Elion el Sadai na sengai akan berdomu tu el mai Elohim alai disuruh dosi Musa lau paterdason muse tu paparni si Abraham asa di woto takas isido debatana sinob banasida dala tuhamu pe kotakas do to muna isido debata nasinob bamuna orang ko holan na ali jauh debatan dala dak yatu si naisi yatu si amuro guar jahoba sido piamu ngamododok yatu siro Beli sonari ko natu samudo da disekusimu sero tikinai jauhi mana tu duduk sinai ai sido guarmu horwaina guarhu audo au hata ibir ehye aser ehye audo au itu bawa tu alainna dan isi au bah au adom itu tu hatai jaya warong na tu hatai tu si Musa babua ma ibana arong imana bedok lawatan na Jahoba lawatan na ibana arong ima saya ada lawatan na dapat dua hon ibana mabain arong pandohan dapat dulu di hatau leun ibana arong ibana mabain arong mulu arong ibana pai dia petong arong ibana hidup bana tuk tu dia pe kita lau boy dia tempat Jepang do tu hata tangekon lau tu negeri di timur tengah baru pa Jepang isop pe do pa Jepang boy ilalamu do narok tu hata no ngi to hata ilalamu do betul lo meriti hamai
marhite hatana do toddinei enggo so itangio kamu do hata di tuano dangong lapatan ni bia ibadah do bapak kamu arong ido dangamata do inata daw be nasibi dia udah sukut-sukut jadi itu hatai do bapak kamu arong ate bagus mai baru manopahita dileo kita marpamatang dileo marhosa ate dukone dileo martoddi marhosa marpikiran itu tong boy marhata jadi macam bagak gue itu tudus turupana tudus tu pangalahona do itu topakan hidup benda tu hataipe arong go ama arong hatana arok toddina hita pe toppa tudus tu sido au pamatakta arok pikiratta hatatta do arong toddita situ lusede tu hatai tonggo situ lusede hita tudi tonggo tolu hadar data tonggo tolu hadar ten tuhani songon ama anak do toddi perbedia alaina terlubobi kebutuhan munaro ya Jehovah Tuhan tanah sobai narong sian najulu na somar mulan somar ujung do na nama bay narong nasa narong mana ro manompai mulo tabo to dui berarti ikut ready do hita gadu pari gadu tikki berpersauran do tiban marangi dia pita Nejeu belian ikure gereja perpunguan sendiri-sendiri ikut ready do hita rap do tuata ang kumanukuna ay wa salak mo do ibaga sa mobilmi amang mulu mardalak kamu inazol matuaw kan dang banggo dong aku niko isi kalau kuturu tu kijang termasyatu satu dikuti hebat do ngamu tinna waro ya mu do ngamu hebat do bilut tong dah tuatai na hebat bano mapai ni barong sugari rang iti hola di busuk bi bangamak imana naing mapai dua kala Israel siap perhatu benen kala Israel ko diwoto di rata dakolan el boton nyalai dakolan Elohim daung do guar Jehovah jala guar Jehovah do nai surat di bagas joro na di Jerusalem bagas joro ido permianan ni guar ni Tuhata dan mulai dia guar ni Tuhata sidi ban mulai ate ma di Tuhata ala iluas do ita baju guarra Jehovah ate jahwi nahala dewa sibata ala gua halak batak hulpuru maju Jehovah dewata mulu dewata ya tu siabu do lawatanna terjemahan Elohim nasun gugu nasun marwaso artinya dewata isi hidup yamu dan be asi sombade baru hamuto alai guarra ta dewa ta dang dewa siwa dang dewa brahmana dang dewa wisnu dewa ta do ne sombamu tadamu di do kamu do tulak tadi saben walu endamu do ate ima sobaun na tumibo na sorong bigidengi idota tidangong ituruni birang arong igidengi birang be sadok sasede sedo ima Jehovah dewata sobaun na tumibo no sangat na kuaso berkuaso jadi di minggu apa pataron iko patar batu hita ise do Tuhata asa unak tanggung kita mangiduti bana ay Tuhan sok pangaluan nasing kolak koro hona tu mi bona tu sadok hupasa ma pangiluan utuh
Boido mandang sa sabinoto itu tuk no mo na mo wartangnya ngate. So ngona usul so wartangnya. Boido kare jobu badao kan sabinoto ba adik ko. Torido ko boido ay na dejer ko ni ani dan tu kan. Jadi toriulo yo. Ima burjun itu atai. Asal burjuma ita mangino tibari toriulo yo. Bala mo ramu paduok ko mo siya nakagonggoman naka dosa simbolis do amatean ninna. Elus mu baro. Lomoro ramu daw. Lomoro gugui ban saya bikin tu rediun. Lomoro ramu padua mo siya gonggoman di dosa amatean do simbolis. Bimato. Hidup bandai patuduhod diri na tu ita mo siya ibaga sa Yesus Kristus. Itu toh. Ate nang berjuta ni anak besi nurat. Beliau tu siapa orang jam taki nang gay percuman non. Jadi anggo guarai saya terus do ipai baru tu hatta. Moloroi mana song Jehovah tu ala Israel. Nanak paduonda masih perhatubanan ni ala Mesir na sila. Ala moloro Tuhan Yesus patuduhod diri ni amai hatai na gabi zolma. Amana nang mulon na hita padua hokita siya perhatubanan di portibion. Padua hokita siya perhatubanan ni dosa, perhatubanan ni hamateat do perhatubanan ni siburis. Ala nunang ulbe hamu gabi perhatuban mananga ate. Baik-baik. Ulu rupai hamu iperhatuban dirimu hamu. Ulu rupai hamu iperhatuban dirimu hamu. Iperhatuban ado teh HP. HP do perhatuban kamu kan? Bis pulsa terus memberotak. Udah sudah apa mus. Ngasalah boleh perhatuban gaget kita. Gazetonate. Sabdo ikut merdeka do kita sih. Dan boy perhatuan dunia kana alat teknologi ta. Kemerdekaan kita siap dirita. Unang gabe kolat tubuh rohana minutua kan. Tordo tua dona. Mulu sorong tua ki ibel beli natain ama ngirine narak kumai. Ima tada na perhatuan husap-pusap ni bebe. Ate. Jadi siani kita sudah ipalua Tuhan Yesus. Asa unang merdosa kita. Alaya sama ngudu kita. Asa sonak kita. Hamatiani pengeta luhon. Buai bemanda luhon. Dakka matian na membuat kita tu narok kobe hamatiata. Alai hamatian na membuat kita tu nguduan nama hamatiata dah. Jadi berani mati dah. Bendandang meramati usat sonari ala berani mati dua. Terus subangido Tuhan. Pamati bau sonari kan saya ini pertibion. Bibi itu. Lah sat sonari mangudu. Sudah apa betikinan non baru be sadario dorak do tahu paradiso. Ibu sa do kot kosong meninna. Bisa nalo morohana sonari terlaut paradiso sampai nangido. Halo? Lawaro beramu gajang burmu. Lawo. Atong burju-burju mahamu tutu hatai. Aido abai gajang umuralong gajang yu. Ido abai narok kita. Ido abai narong akan atasari honon. Jadi mulong ilo dewata tu hamu si sari honoton lasmar hamu. Aitu hatta do abai ni arok sari honoton. Anggo soarong be sari honoton na mangudun. Dangang benadumah kalau kita kan. Itu kan? Jadi kunang ko tanggungan. Manangisi naulu mananggung gudang. Lau mabay panguluhod jolma asaw nangi perhatu pertibiobe jolmai pakak nidu no tibuy baru gijeng. Ya dupan itu hatta. Jadi unang mabir kita lau garijo songon hakayon songonon basi huru-huru manu silangi kan itu nango saya dua kedua nango
itu silangi kan jadi ko masuru berubah manuk silangi kita parhakayoda bodo kan akka silang nabadiri silang hanguluan dak silang hamatean ida silang hanguluan mabam mangulu dengkap pertibiok kita jadi boleh dok ketuhata naik paduok kumahamu bau nangatok songon Israel kamu ngai suruh si Musa roti halai Musa laut halai Israelina kamu bangsa Israel naik paduok ni Jehovah mahita seperti pada Mesir animu inna pamalo-maloko inna dutung ati gudang gotol manu yang mandok tu marakayo pamalo-maloko inna la situana kelas 1 teh itu teh kamu dua situ kelas 1 dah mana situ kelas bel HP mo do Tuhan ta babay narong mampu hita badam na jago sak kita dah jadi unang gentar berberita nauli bawaw nanaik baduaw ni Tuhan ta ita siya sudi nasa ngadu ni nguduon asa betul-betul kita sonang marlas neroha menyelesaikan pesidukon nasa tanggung jawab tadi nguduon ate unang gosong Israel nakutan daham ya ikonolo mahita majakon haluaon na pinatupan ni Tuhan Yesus tu kita oloroamu marende bengita pasu-pasu atami su-pasu Lihat tema Tuhan ala saya di papatar hodo dirimdo lomoni roham Tuhan asa mengulu hami di bagasan lomoni rohami nah boto hami merhiti atam siap buku nabadiai dohot siap padonganim di hami Tuhan Jehovah di batama nami mau lihat masa dohami tu orang ni tahunon jala ditugu-tugu hodo hami madzalo bari tanauli nasiakko gok pasu-pasu masudiru asli huriam do perhadadumi Tuhan di jalan lamon di hakai tebing tinggion rodi di sudelia pertibion pergugui hami ganom madaleton ari-ari ning uluname saliling ni tahun 2024 ton ramoti Tuhan mangsonam asa sonak soribu-ribu kami nakpe merdelen di ulau politik lau memilih presiden do wakil presiden memilih akka wakil rakyat do dewan perwakilan daerah kami di tahun 2024 padahal maka bergutu-gutu setongan di bang sonam damem na sumurungi mamiat di tonga-tonga di bang sonam itu kan alani parrohai berbisuki sudi nasa uluan ni partai unak saya holam martahi berbeda iboto parrohai jala perbisuki pada me rohani akka sudi uluan ni agama narok di Indonesia asa mengadului dame do persauran nadenggan do tolong nasiak koi hame saluna nasa na mangulu pertudiun ni dolma parugamon di tongani bangsa nami bangsa Indonesia pos dorohanami ramotamu do nang ekonomi ni bangsa nami unak tupur bangsa nami Tuhan ala nak kaulah ni bangso na asing namar lomoni rohan eksiga bangso nami
Asima roham, luwi sienda sukup leon akan nariko di tongane rakyat nami, bangsa nami o Tuhan. Lam murah akas itu horong. Unang lam maul, alani perbisui pamaretanan. Pargugui presiden nami, presiden Jokowi Tuhan. Nak pesai di pale-ale azol maibana. Alai tong ma pargugui todina, mengejaga, manguluhon bangsa nami Republik Indonesia asa tol hason tu naudumengkan ni dadumengkan muse luduk sa berumur 100 tahun negara namion dalam makmur sudi makkaholong itu kan hurak tama do kami mangidut sa hitong atu Tuhan di botoho sudi kanarikok de bangsa mi leom mai sir tulomone roham jala pasiko matang yang nami ului kami mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.